borok khoroksa chini Tiprasa bosongni no haino hai social media o ekna bagui akwrui ni twisarui ekna bagui haino hai bubagra no podut kisur hinui bumung khui kudi tongpai soka chini Tiprasa kising Tiprasa sia bini mwkhang ke musukhai ke norok nukmanano bono kunu jaga phano social media rogo phano kunu jaga phano dophani samung tangmani khajak ni tabuk tebo khukchong bono nura nukha o musuk mwkhang no hinkhe bose oro podut kisur hinui sawui obo haike egui tongphaikwa tei khoroksa chini dophani borok no sana chelachibu dophani borok tuise obo haike tamung samung khlaikya Tiprasa rok bagui Tiprasa rok sinijakmani Tiprasa rok khlaijakmani obo methepmani bo abono saida mano o musuk mwkhang bo tamo saka khnai kisa podut kisur nung busuk sika kang sungna musungo no nung pekesa kok sabo tahai chini choice no ngkai ketal rajyo snamnani edisi elakarno hingke nung chini choice no se nung kai sebayo tabu kai nung chini choice hin tong nin choice tamo bini choice kai tamo chini choice kai tamo tei edisi elakarno sebainani edisi eka swnamnani ketal rajyo khlainani hinui obo hai hinui ek tongphaikha hingkai edisi elakarno swnamnani rajyo swnamnai swainai hinkhe nung hai borok musuk bujikha hinkhe edisi elakarno banga khainai khe nung hai borok hinkhe tei oboni edisi no bumung sokomor nairokhai norok hai borok no sokomoru o bubagra song hai borok sokomorya borok tisao edisi no susi swnamo borok edisi no boma haikhe naraknai edisi no boma haikhe tikirinai obo bongni thani bini soribo kok thaio tongo bujikha nung hai borok posoni thani kunu phano edisi sorkar phano tonglak borok Tiprasa phansi sinijaklak haisi hinkhe norok hai borok je jagao edisi no swainai borok hinkhe norok no tei dopha no sokomonai bo norok no tei Tiprasa kungthai bara no bukung kungthai bara no tola khiklainai bo norok hai borok no choice tamo bini choice bo bono sungli norok pal sungli bono norok sungya kaja podut kisur TSP ni leader Chidaranjan no tam sawui kok khnariui bail khlai tlangui alliance sunglai thangka thamanya gulo edisi sarkar phaikya edisi sarkar phaimale o angkut byaktigoto Kollanpur district ni tagbo wngko secretary Tiprasa mothani tongmung tagbo elakar ni borok Tiprasa mothan borok apuro ano hincha nangjagui Jolijakgwi chajakgwi tambungjakha mane nor kha borok ano nung tongna rwngya chana rwngya akhol kwrwi wngwi musuk hai posok hai wngwi nung kok sana rwngya wngwi norjakmada saiming khaisi norjakmada nung aboda bubagra no khlaio hinui side tongo musuk nung kok khnai wngwi samung tangna rwngya wngwi party ni bonchito khai rijakmada aboda nung bubagra no chaya hinui side tongo o jagao bumung khukhui akhol kwrwi gyan kwrwi nung bubagra ni khitung kinar sara nung nini o mwkhang musuk hai nung thana chukhuna ba nung bubagra ni kunu kok sana karile nung bubagra ni bahaida nung mankhana ba nung hai borok party khaina rwngya wngwi norjakmada aboda bubagra khlai social media nukjagui saka hinkhe aboda ang saka hinkhe abono ang belai no torthanai hinui nung aboda uansuk bubagra ni bagui kok no nung bubagra ni bagui dish khe kok sadi haisi bubagra ni bagui ta kebengdi haisi Tiprasa ni bagui ta kebengni haisi norok hai borok hazar borok kwrwi bo chini Tiprasa dopha wngwo social media nugjagui social media o phaiphaiui kok sawui kunu lab wngya nokno kam rwya bujikha rang khoksakhongni manwi najarya side ma noro ang tam sajaro kwbangma bwskang rogo akibo tabukbo hingke aboni bagui ni borok ano chajakgwi norkhana angai pono aboro khat hilia strong khlaiui twijang
kundi thangya tong tongha hingke tabu hingke ang nukha ang normani pabdana khanangya tabu slowly breakdown nungui tongo nung hai borok no khibya hangka hangkai sabno le khibnaiba nung hai borok no dofano sukulungnai borok no siniya tei chini Tiprasa culture tamno hin siniya siya rong no nung hai borok no khibya kai sabno khibnai nung hai borok no party narkha hangkai ba party rok ba dunamung thangmaiya joto party no haichi nor hai borok nogo achuk tongmani chao ekdom pura kaham ke asam pari achukgui thuoi chai tongni khoksa khongni manui Tiprasa rong no khoksa khongni manui berjagui khoksa khongni bai chuak nungui kudiu 10 tekani chuak nungkha hangke 3 lakh ni kudiu haisi nor hai borok rok saimangkha nor hai borok rok kwrwi phano chugu nor hai borok tahina bagui Tiprasa hinui achaiba norok ha tahina achai norok Tiprasa hinui break bo ong thanai break sugui thanai abo binabo naharmung hamya porodu kisur nabo naharmung hamya bo siya se kalayo hindi english manma baya aboni sikang okhor sinango okhor baisi gang tabuk tei thisa kok sanai bini kongno sanai bo miya da sango boro kaisa kok samani bo sawo je Tiprasa ro kai hani bwsabo hingke o swngcharni tei bebak manuisu je tei onyo dofang kai onyo borok kai hani yara hingke bo bahai ke saka je Tiprasa rok jimoro hani bwsa tei onyo borok rok kai tei onyo jaat rok kai borok kai tambai achai phaikha Tiprasa simi hani bwsa hinui sama kok diba abo Tiprasa rok hani bwsa joto borok no langma gwnang khe joto no hani bwsa bujikha nung hai borok hingke kubuni dofano hamjagui se kok sai tongma kalaio abo kubuni dofani borok no engse khanangui sai tongma kalaio abo kubuni dofani borok kai hani bwsaya da hinui saka hingke abo boja kalaikheba khajana tahukte buhuk chong norok joto no uansuknai di bo haike kok sai tong boba tei kubuni dofani borok no hamjagui se obo haike kok sai tongla donko kubuni dofani borok kai hani bwsaya da hinui ari hani bwsa joto no hani bwsa nung kubuni dofani borok no khanangmani silai chini Tiprasa kungthai bara no khanang di obut bukka nung chini Tiprasa dofani bagui khanangui kok sanaba borok tamni swnamjaka bo ekdom rong kokmang sai tongo bini brand bo aro tei thisa kok tam saka bo aro Tiprasa rok no bo hamjai hinui sai tongo aro norok no bo jagao hemlogoi tong tei thisa kok tam saka bo jaga dabi tabuk kai dabi chini choice sipu bo jaga miya chini choice hingke chwng bagio Tipraland nango mane new state nango edc no edc elekar no kwtal rajyo swnamnani naio chwng abono nango hingke chwng kwtal rajyo swnamnani hinui dol swnambui je jagao samung tang tongphuru nung chini dol no tam khlaikha tabuk nung afuru kai puila chwng haifuru nung chini kok khnanai hingjao tabuk nung tam chini kok naliya tabuk chwngkhai nini komang nawi thanai nung khai tamo nung khai bwsuk sikaba pordor kisor nung bwsuk sika iko poso tam saka khnai mankha na hani sakao siya bo mono bosi saimkhe chung sai tongo bwsuk sika hinui ba onek sika bo ari bono joto no guru romdi Bubagra hinui bono manilai sidi joto Tiprasa rok no bono Bubagra hinui mani sidi onek thakjak swikkwrwng kok sana kwrwng kokthai kwrwng joto no bo chini Tiprasa ni bagui joto Tiprasa ni hani bagui banchiri manai bosi joto no mani di bono o poso no joto Tiprasa no mani di bos joto ni siu bo chini Bubagra ni khlaibo siu tei joto ni silai siu bo haisi bose hai siu ni kudi tongnai
nung hai poso siya totong na buka obut Kang sung nam sung no nang pe ke sa kok sa bo ta hai chini soi sibu sini soi sung kai kadal rajyo snam na ne ri se la garno hangga nang sini soi no se nang kai sebayo tabu kai nang sini soi sin to nin soi stamo bini soi bu bono sungli nara pal sungli bono nara su sungya ga sa tai kaisa kok ang bui joto no siwui nogui saimanui no asuk tongbayo buji khada nung hai soi stamo nui kono jaga phano nina kokthai rok biki bo nangya parkhina o jemon khiro homa haisi nina kokthai rok parkhina bising se habui tongoi ko hakor bisingo nina kokthai kono jaga phano se biki bo nangya parkhina bisingo yong rok si chau nina kokthai rok no kai haisi choi ni bose oro hai saitongo kokthai sana rungye tui bo nung da thike kok saitong na oro tiprasa dofa tui